Тӗп хулари автобуссемпе троллейбуссем ҫӗнӗлле ҫӳреме пуҫланӑранпа шӑп ҫулталӑк ҫитрӗ. Транспорт реформи ҫивӗч ыйтусене татса пама пулӑшнӑ-и? Ҫынсем улшӑнусене мӗнле хаклаҫҫӗ? Ку ыйтусемпе пирӗн корреспондент Елена Дмитриева кӑсӑкланчӗ. Транспорт реформин тӗп тӗллевӗ маршруткӑсен шутне чакарасси, пассажирсене хулан кирек хӑш пайне чӑрмавсӑр ҫитме тивӗҫлӗ майсем туса парасси. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнчен пӗтӗмпе вунултӑ маршрута хупнӑ тата тепӗр вунтӑваттӑшӗн ҫулне улӑштарнӑ. Ҫапла майпа автобуссен шучӗ икӗ хут чакнӑ. Транспорт ҫӗнӗлле ҫӳреме пуҫлани, паллах, урамсенчи лару-тӑрӑва ырӑ енне улӑштарнӑ. Маршруткӑсем сахалрах пулнипе ҫул ҫинчи лару-тӑру лӑпкӑланнӑ. Транспорт ыйтӑвӗ уйрӑмах ҫӗнӗ микрорайонсенче ҫивӗч. Сӑмахран, Садовыйӗнче пурӑнакансем нумай вӑхӑт ытти районсене ҫитме йывӑррипе кӑмӑлсӑр пулнӑ. Ҫӗнӗ реформӑпа килӗшӳллӗн кунта вуннӑмӗш троллейбус янӑ. Мӑйракасӑр транспорт микрорайона чукун ҫул вокзалӗпе ҫыхӑнтарать. Ҫавӑн пекех вӑтӑрмӗш маршрут ҫулне тӑснӑ. Садовынче пурӑнакансем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ-и? Ҫакна эпир ҫынсенчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Лайӑхрах. Маршрутсем нумайрах. Мана килӗшет ҫавӑнпа. Вӗреннӗ. Унта мӗнле каламалла ӗнтӗ, тӗрлӗрен маршрутсем улшӑнчӗҫ ӗнтӗ, и вӗсем лайӑх ҫӳреҫҫӗ. Троллейбуссем пӗри даже мӗнрен тухсассӑн айӑппа тепри тӳрех пырать. Кӗтме нумай кирлӗ мар. Кӗтме нумай кирлӗ мар, да. Садовӑйӗнче пурӑнакансем Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне ҫитме йывӑр пулнине пӗлтерчӗҫ. Унта ҫӳрекен вуниккӗмӗш автобуса хӑш-пӗр чухне 30-40 минут кӗтме тивет. Уйрӑмах каҫхине питӗ чӑрмавлӑ ҫынсене. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкара вӑтам тата пысӑк калӑпӑшлӑ 147 автобус кӳрсе килнӗ. Вӗсем киввисенчен самай хӑтлӑрах. Ҫавӑн пекех кӑҫал вунпиллӗкмӗш, вунсаккӑрмӗш тата виҫҫӗмӗш троллейбус ҫулӗсене тӑснӑ. Ҫавна май хула хӗрринче пурӑнакансем те ытти районсене чӑрмавсӑр ҫитме пултараҫҫӗ. Халӗ Шупашкар администрацийӗнче транспорт реформине пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫак ӗҫре ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне те шута илеҫҫӗ. Уҫӑ хула порталта ятарлӑ сасӑлав иртнӗ. Ҫынсен пӗтӗмпе 13 ыйтӑва хуравламалла пулнӑ. Ҫавӑн пекех специалистсем урамсенче те ыйтӑм ирттернӗ. Улшӑнусене пӗрисем хаваспах йышӑннӑ пулсан, теприсем реформӑпа кӑмӑлсӑр. Эп часах усӑ курмастӑп транспортра, но ӗҫтешсем каланӑ тӑрӑх, вӗсем остановкӑра нумай вӑхӑт хушши тӑраҫҫӗ. Халь хӗлле уже пуҫланать. Уйрӑмах Уйрӑмах, да, чӑрмавлӑ. Транспортная реформа хыҫҫӑн йывӑртарах пӗр районтан тепӗр района ҫитме. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗр районсене маршруткӑсем чарчӗҫ, и троллейбус вӑхӑтпа ну, час ҫӳремест, да. Халӗ миҫе минут кӗтсе ларатӑр? Халь вунӑ минут. Вот еще килмен-ши, пӗлмес еще мӗн чухлӗ кӗтсе ларап. И иногда кӗтсе ҫитерен еще до вокзала тесе калаҫҫӗ, вӑл вообще да. Транспорт йӗркеллӗ ҫӳрет. Шупашкарта мана транспорт мӗнле ҫӳрени питӗ килӗшет. Пӗтӗмпех кӑмӑллӑ. Пӗринчен питӗ лайӑх. Таблосем туни питӗ килӗшре савӑнтарать, потому что вӑхӑтне пӑхса ларатпӑр, вӑхӑтне пӑхса тухатпӑр. Ҫав енчен удовлетворять тӑвать. Улшӑнусем татах пулаҫҫӗ. Хула администрацийӗ раштав уйӑхӗнче аукционсем ирттерме палӑртать. Вӗсем хушма маршрутсемпе ҫынсене турттаракансене суйлама пулӑшӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗп хулана ҫитес вӑхӑтра тепӗр 25 автобус кӳрсе килмелле. Транспорт реформине ҫитес ҫулхи пӗрремӗш кварталта туллин пӗтӗмлетӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.